بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign tafsir Sourah Al-Hujurat, ayat nimero 11. La, Allah subhanahu wa ta'ala pou montre nou ki manier nou pou viv avek bann lezot dimoun e pou denons sertin bann pratik ki nou abitie fer ki pa bon. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, يا أيها الذين آمنوا, o bann ki ena iman, لا يسخر قوم من قوم, ki enn group parmi zot napa fer boufon. Yaskhar vedir nou fer laboufonnri pou imilie enn dimoun ouswa pou pran plezir avek enn dimoun dan enn fason ki fer li ditor, e dan enn fason ki fer ditor so santiman, dan enn fason ki fer ditor, ki port atint a so repitasion, a so loner. Kouma nou dir, fer boufon avek enn dimoun. Alor, لا يسخر قوم من قوم, ki enn group pa fer sa avek enn lot group. عسى أن يكونوا خيرا منهم, kapav ki sa bann la pli bon ki zot. Savedir, bann dimoun ki, bann ki pe fer boufon avek bann lezot, posib sa bann lezot la pli bon ki sa bann ki pe fer boufon la, opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. E ki enn group madam napa fer boufon avek enn lot group madam, kapav ki sa lot group la pli bon ki zot. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب. لا تلمزوا أنفسكم vedir ki zot pa rod bann defo avek bann lezot. Ki sertin parmi, enn group parmi zot pa rod defo avek enn lot group parmi zot. La, bann oulama dir nou, nou dir qawm, Allah dir qawm, enn group. Li kapav vedir osi enn individi. Savedir ki li tousel, ouswa ki li enn group, pa fer boufon, enn fason kot pou imilie bann lezot, enn fason kot pou port atint a zot dignite, a zot santiman. E napa, لا تلمزوا أنفسكم, napa al rod bann defo, napa al soulign bann defo ki ou pe trouve avek lezot. ولا تنابزوا بالألقاب, e napa zet bann mo, bann nom gate, bann sobrike, kouma nou dir, bann nickname. ولا تنابزوا بالألقاب, e napa met bann nom avek bann dimoun ki sa nom la, li pou port atint a sa dimoun la, li pou denigre li, li pou enn fason ki sa dimoun la, li pa kontan, ouswa li pou enn insilt a sa dimoun la. Napa servi bann nom ki dan sa fason la pou nom bann dimoun. Alqab, se pliriel de laqab. Laqab, se enn nom, enn surnom, kouma nou dir an franse. Surnom, se pa nom fami an franse, se enn sobrike, enn nom gate, kouma nou dir, enn lot nom ki nou donn enn dimoun apar so nom. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. Ki kalite li move sa, enn nom de fusuq. Fusuq vedir, ki sorti dan fisq, ki vedir kan inn depas lalwa, inn depas limit. Enn move nom, بعد الإيمان, apre ki dimoun la finn amenn iman. ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. E selwi ki li pa fer tawba, li pa retourne, li pa retrakte depi sa, alor sa bann dimoun la, se bann dimoun ki zalim, ki fer zouloum, ki fer linzistis. Apel bann dimoun bann nom, li kapav vinn linzistis. Tir defo avek bann dimoun, li definitivman linzistis, ouswa fer kiksoz ki port atint a sa dimoun la. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn montre nou ki enn mousalman pou enn lot, ena trwa kiksoz ki sakre, ki fode pa touse, li sakre sa, sakre, haram. Savedir, si ou tous sa, ou fer linzistis, haram. Trwa kiksoz, دمه وماله وعرضه. So disan, savedir so lekor, lintegrite fizik, ou pa fer li ditor. ماله, so dibien, tou seki li posede, sa li pou li sa, li haram. Pou enn lot dimoun, li haram. E trwaziem, عرضه, so loner, so repitasion. E la nou pe koz so loner, so repitasion. Sa bann nom, ouswa sa bann defo ki pou tire avek li la, li pou port atint a so loner, so repitasion. E bien souvan, li port atint a so santiman. Savedir, kan ou pe dir, petet ou pe dir li avek dimoun la tousel, pena personn la. Donk, so loner, li pa vreman an danze, parski Pena personn pou ekoute. Me selman kan ou pe dir sa, sa dimoun la, sa pe denigre li, sa pe imilie li, sa pe fer li santi li mal. Donk, ou pe fer li titor dan so santiman. Ena plizier bann asbabun nuzul pou sa ayat la. Kouma nou kone, ti ena enn delegasion depi Banu Tamim ki ti vini. Nou'nn mansionn zot dan bann ayat ki'nn vini avan. Sa bann dimoun la, istahza'u bi fuqara'i sahaba. Zot ti pe, istahza'a vedir fer boufon, zot ti pe mok enn tipe, zot ti pe sikann enn tipe, koumadir look down upon bann sahaba, bann ki mizer. Parmi ladan bann ashabus suffa, nou kone bann ki ti otour Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn fason dir, zot ti renons dunya. Donk, se bann dimoun mizer. Nou ti lir bann hadith pou montre ki kantite demini zot ete. Parey kouma bann lexanp, bann gran sahaba, Ammar ibn Yasir radiyallahu anhuma, Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu, Ibn Quhayra radiyallahu anhu, Bilal, Suhaib, Salman al-Farisi, Salim, Mawla Abi Hudhayfa, boukou, hein, radiyallahu anhum, plizier ena parmi zot. Alor, bann la ti pe fer boufon avek zot. Wa lima ra'aw min ruthathati halihim, hein, kan bann la ti pe get leta demini ki zot ete, alor ti pe fer boufon avek zot. Fanazalat fil ladhina amanu minhum. E sa, ayat la finn revele konsernan bann dimoun ki ti ena iman parmi sa Banu Tamim la. Alor, pa tou ki ti kafir, ti ena boukou ti ena iman. Me enn labitid ki zot ti ena, alor ayat Koran finn revele pou koriz zot. Mujahid, enn parmi bann ulama, parmi bann tabi'in, li dir, "Huwa sukhriyatil ghani min al faqir." Ki ete sa? Se bann ris kan fer boufon avek bann ki mizer. Koumadir kan look down upon, kan dir bann parol, koumadir pou montre larogans, lafierte enn tipe. Get sa, nou, nou koumsa, bann la koumsa. Bann ris kan koz koumsa konsernan bann mizer. Ibn Zayd, radiyallahu anhu, li dir, "La yaskhar man satara Allahu alayhi dhunubahu mimman kashafahu Allah." Li dir, Allah pe dir, ki bann dimoun ki zot pese, Allah finn kasiet, ki zot pa fer boufon, zot pa fer sukhriya avek bann dimoun ki zot pese, Allah pa finn kasiet. Nou tou fer pese, ena dimoun, Allah kasiet so pese. Sa se enn gran faver ki Allah fer lor nou, kouma Allah dir dan enn hadith, nou trouve Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou, hadith qudsi, ki Allah li kasiet pese enn dimoun. Enn dimoun li fer enn pese, alor Allah kasiet li. Sa se sattar. Allah li as-Sattar, li kasiet bann zafer. Alor Allah kasiet pese sertin. Donk, kan inn kasiet so pese, li paret kouma bon dimoun, malgre ki linn fer pese la. Touzour li zwir enn bon repitasion opre dimoun. Si Allah ti anlev sa vwal la, petet li pa ti pou ena figir pou montre. Alor sa se enn faver ki Allah fer lor li. Ena dimoun, Allah pa'nn kasiet zot pese. Hein, Allah so plan sa, li kone ki li fer, li fer seki li fer, li bien fer. Alor, bann ki zot pese inn kasiet, zot fer boufon, zot montre ledwa anver bann dimoun ki zot pese pa finn kasiet. Koumadir, nou, nou pa fer, nou, bann la ki fer. Anverite, zot tou fer, me selman Allah inn kasiet pou ou. Alor, soyons discrets. Sa, nou bizin rekonet sa setr ki Allah fer lor nou. Nou pa al fer boufon, nou pa al montre ledwa lor bann dimoun ki zot, li paret ki zot pe fer pese. Ou dan masjid la, ou sorti dan masjid, ou trouv enn dimoun pe marse, ou dir, "Eh, get sa, li pa'nn fer namaz. Get sa, enn kou ler namaz, ler fajar, get ki li pe fer, li pe marse." Ou pa konn nanye. Ou'nn fer namaz, li pa kone ki sitiasion li ete. Alor, napa santi nou tro gran par aksion ki nou finn fer. Nou pa kone Allah inn aksepte, pa'nn aksepte, nou pa kone. Sa dimoun la, so sitiasion divan Allah ki ete, li kapav boukou pli ot ki nou, li. Alor, nou, nou fer nou travay antan ki banda, nou gard nou limilite. Nou remersie Allah pou bon aksion ki nou'nn fer, nou remersie Allah pou si nou resi evit enn pese, e nou demann li toultan ki li kontign kasiet nou bann pese e li donn nou tawfik pou res lwin. Alor, li dir, "Fala'alla izhara dhunubihi fid dunya khayrun lahu fil akhirah." Li posib ki sa dimoun la, kan Allah pa'nn kasiet so pese dan dunya, li pli bon pou li dan axirat sa. Ena fwa, kan kasiet pese enn dimoun, enn fason dir, li rann li enn move servis. Allah konn pli bien ki li fer. Alor, kan pa'nn kasiet so pese, sa li pli bon pou li dan dunya. Ena fwa, enn dimoun so pese, li res dekouver, li gagn onte dimoun la. Ki li fer? Li dir, "Non, mo pou aret fer sa." Enn sel kou, li aret fer li. Enn mwayin pou li aret fer li. Enn dimoun, si tou kiksoz aparan, li pa kapav kasiet. Kouma li pou fer move kiksoz? Li kone tou dimoun pe get li. Alor sa osi, dan lot fason, li enn faver. Alor, nou, nou pena nanye pou dir ladan, nou pa kone kapav sa pli bon pou li dan axirat. وقيل, ena finn dir ki نزلت في ثابت بن قيس. Nou kone sa dimoun ki, donk so lavwa ti inpe for, li ti enn tipe dir dorey, li ti pe asiz pre kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou li tann bien. Alor, ena enn long evennman ki dekrir, عيره رجل بأم كانت له في الجاهلية. Li, li ti ena so mama, enn mama inn mete isi, so mama ki bann dimoun ti pe sikann li akoz so mama, koumadir li ti ena enn tipe laont konsernan sa madam la. Sa ti pe fer li enn tipe onte dan jahiliya. Alor bann la, koumadir, zot takinn li akoz sa. Zot sikann li akoz sa madam la. Alor sa ti pe fer li gagn onte, فنكص الرجل استحياء. Alor ki li fer, li tourn so figir avek laont. Li vir enn kote, kasiet so figir, akoz li gagn onte. فأنزل الله تعالى هذه الآية, e lerla Allah subhanahu wa ta'ala finn revel sa ayat la. Trouve, donk la, non selman pe port atint a so loner, so repitasion, me osi pe fer li dimal, pe fer li ditor, emosionelman, dan so santiman. E tousala se bann pese. Ena sertin finn dir, نزلت في عكرمة بن أبي جهل حين قدم المدينة مسلما. Ena dir ki sa ayat la finn revele konsernan Ikrima, garson de Abu Jahl. Ikrima, radiyallahu anhu, enn sahabi. Donk li, li ti parmi bann lennmi li. Abu Jahl so garson. Alor, kan Abu Jahl finn mor, tousala, linn vini pou koz vanzans. Me apre Fathu Makka, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn rant dan Makka, li, li finn sove, li finn ale. Parski linn panse la pou ena vanzans, zafer pa bon pou mwa, linn sove, linn ale. Ena sertin riwayat mem dir linn pran bato, linn kit pei, linn ale. Lerla, apre linn aprann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe pardonn bann dimoun. Alor linn retourne. Linn retourne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn pardonn li, li finn amenn iman, donk li finn vinn enn sahabi, radiyallahu anhu. Me kan li finn retourne, tou dimoun kan pe get li, ki pe trouve? Pe trouv Abu Jahl so garson. Alor lerla, zot inn koumans mal koz li. Zot inn koumans mal koz li, zot inn koumans dir, kan bann mousalman trouv li, zot dir, ابن فرعون هذه الأمة. فرعون هذه الأمة, savedir Faraon sa ummat la, kisannla? Abu Jahl, so sirnom ki ete, se Faraon sa ummat la. Alor zot dir, get, garson de Faraon sa ummat la. Alor ki li pa merit sa, ki fer? Parski, premierman, li garson, li pa so papa. Dezieman, li finn anbras Lislam, li finn vinn mousalman. Donk, li pena nanye pou fer avek sa koufr ki finn ena avan la. Alor, فشكا ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فنزلت, li finn al fer konplint avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam konsernan sa, e sa ayat la finn revele. Donk, nou trouve ki ena diferan riwayat montre diferan sababun nuzul. Alor, li posib ki, bon, bann riwayat diverze, me li posib ki kapav ena plizier evennman dan lekel sa ayat la, ouswa ninport ki ayat kapav inn revele. Donk, لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم, ki enn group dimoun napa fer boufon, napa fer soukhriya, napa sikann, napa port atint a loner a enn lot group, ouswa enn dimoun a enn lot dimoun, ouswa enn group dimoun a enn lot dimoun, kapav bann la pli bon ki zot. E Allah, li pran mem fraz, aster la li met li o feminin. ولا نساء من نساء. Ki enn group madam napa fer sa avek enn lot group madam, kapav bann la pli bon ki zot. Alor la, bann oulama mansionn enn lot sababun nuzul konsernan bann madam la. Sayyidina Abdullah ibn Abbas, radiyallahu anhuma, li raporte, li dir, إن صفية بنت حيي بن أخطب أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kisannla sa? Safiya bint Huyay, se nou mama, enn parmi bann ummahatul mu'minin, enn parmi bann epouz de Sayyidina Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor li, kouma nou kone, ti ena enn gro problem avek bann Zwif dan Madina. Bann la finn fer tret, bann la finn fer boukou ditor. Hein? Zot finn ed bann moushrikin pou lager kont Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E mem ki zot ti konn laverite, mem ki zot ti konn laverite, zot finn desid pou lager kont Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Par exanp, Safiya radiyallahu anha, so papa, ki ti enn sef. Alor, zot kone zot dan Tawrat ki profet la pou vini, alayhi salam, e zot konn boukou, boukou detay, ki li pou resanble, so vizaz kouma pou ete. Bann detay koumsa zot kone. Dan Tawrat, dan zot liv, ti ena. Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn vini, zot inn trouve limem sa. Zot rekonet limem sa. Selman zot pa'nn aksepte. Par exanp, sa sef la, Huyay, so frer vinn koz konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, vwala, li koumsa, li koumsa, be ki to panse? Li dir limem sa. Limem sa profet la ki nou pe atann. Lerla, frer la dir li, be ki to resanti? Li dir, mo resanti lennmite pou li. Nou bizin fer tou seki nou kapav, ziska mo mor, mo fer tou seki mo kapav pou touy li. Me sa, Yahoud sa, so mantalite. Li trouv laverite la, li. Selman, li pou fer enn zefor pou touy li. Kouma mo ti pe dir zot, nou ekout enn rabi koze, ki zot dir bann Ismailit, Ismailit se nou, hein, se mousalman, parski bann profet dan desandan Ibrahim alayhi salam, tou bann desandan de Ishaq. Enn sel profet ki desandan de Ismail alayhi salam, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Koz sa, bann mousalman, bann Zwif apel nou bann Ismailit. Donk, nou, bann la dir, difisil pou lager kont nou. Kifer? Parski nou, nou fer ibadat Allah. Allah donn nou lafors. Li rekonet ki nou fer ibadat Allah, Allah donn nou lafors. Li rekonet sa. Selman, li pou lot kote, li pa pou dan kote Allah. Li pou lager kont nou selman. Sa bann la zot mantalite. Alor, zot, zot panse ki Allah inn fer enn lot kalite faver, alor zot, zot spesial. Donk, sa bann Zwif dan Madina la, zot, donk, zot ti bann lennmi asarne, e lerla finn ena batay de Khaybar, kouma nou kone, mousalman finn fer gran viktwar. E lerla, sa dimoun la, so frer tou finn elimine. So tifi, donk, Safiya, radiyallahu anha, li finn vinn dan nika de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, imazine avek ki regar dimoun pou get li. Donk, li finn al plengne avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. فقالت: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن النساء يعيرنني. Bann madam pe, mwa, pe mal koz mwa, zot pe tir defo avek mwa, zot pe pwint ledwa ver mwa. Ki zot pe dir? ويقلن لي, zot dir mwa, يا يهودية بنت يهوديين. O Zwif, Zwiv, fi de de Zwif. Savedir de parmi bann sef, enn la ti so papa, Huyay, lot la la so tchatcha. Zot dir li, o twa, tifi de de Zwif. Alor, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasoul sallam dir, هلا قلت, ale, al dir zot, pa fer nanye, dir zot, إن أبي هارون، وإن عمي موسى، وإن زوجي محمد، صلى الله عليه وسلم. Li dir, al dir zot ki mwa, mo papa se Haroun, se enn desandan de Sayyidina Haroun alayhi salam, Sayyidina Mousa alayhi salam, so frer. Li dir, al dir zot, mo papa se Haroun, mo tchatcha se Mousa alayhi salam, e mo misie se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. So papa profet, so tchatcha profet e so misie profet. Donk, nou trouve kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam donn li loner. Li lie li a bann gran, kouma Haroun, Mousa alayhi salam. Alor, sa se enn lexanp sunnat sa, savedir enn dimoun, nou lie li avek seki bon, avek seki donn li loner. Nou fer le lien avek seki donn li loner. Ena enn dimoun, nou trouve ena tel defo, tel defo, tel defo. Nou pa soulign sa. Nou anvi koz dimoun la, nou rod enn kiksoz ki bon avek li. Nou servi sa pou atas li avek sa dimoun la. Donn dimoun la valer, pa denigre dimoun. Alor, وقيل نزلت، فأنزل الله هذه الآية, lerla Allah subhanahu wa ta'ala finn revel sa ayat la. Ena sertin bann lezot dir ki sa ayat la finn revele konsernan bann madam de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan zot ti pe, kouma dir, sikann enn tipe Ummul Mu'minin, Ummu Salama, radiyallahu anha, sa se enn lot parmi bann Ummahatul Mu'minin, Ummu Salama, بالقصر. Savedir, li, li ti enn tipe kourt. Parmi bann madam la, li ti enn tipe kourt, alor bann la ti pe riy li konsernan sa. Pena nanye mesan ladan. Ena fwa noumem nou fer sa. Nou fer bann komanter lor bann dimoun, zot bann tre fizik. Ena ki long, ena ki kourt, ena ki gro, ena ki ena bann tre inpe diferan, hein. Pa avek mesanste nou fer li, nou fer li parski nou anvi pran enn tipe plezir avek dimoun la. Ena dimoun pran li korek, li pa mind, me ena dimoun li pa aksepte sa, sa fer li ditor. Nou bizin get bien. Ena fwa nou fer sa avek bann zanfan. Nou pe panse nou pe pran plezir, me selman nou pa kone nou pe bles li dan so santiman. Get reaksion dimoun la. Ouswa met ou dan so plas. Kouma mo ti pou santi mwa si dimoun ti dir mwa koumsa, "Ey, gro piti," ouswa longay, ouswa kourtay. Donk, bann zafer ki li pa bon pou sa dimoun la. Ena fer komanter lor kouler dimoun la, tousala. Sa se bann zafer ki bles enn dimoun e li pa bon, li enn pese haram sa, pa gagn drwa fer sa. Ena fwa nou fer plis ki bles dimoun la, nou port atint a so personalite. Ena bann zanfan ki ena bann ditor sikolozik koumsa ki fer zot sarye sa ziska gran. Sa bles zot e sa form, sa forz zot personalite enn fason negatif. Ena dimoun vinn move zis akoz sa. Li grandi avek enn fristrasion. Nou bizin get bien ki nou fer. Alor, petet pena nanye mesan ladan. Nou pena move lintansion. Nou kapav kontan dimoun la. Me selman kan nou pe fer sa, li pa bon. Nou pe fer enn ditor. Nou bizin get bien. E enn dimoun li fer sa, finalman, tou dimoun swiv li ladan fer sa, lerla li fer enn problem. Alor, ena Ummu Salama radiyallahu anha, enn parmi bann Ummahatul Mu'minin, bann lezot madam ti pe koz li enn tipe akoz li ti enn tipe kourt. Ena riwayat mansione ki ti pe imit li enn tipe dan seki ti pe fer. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li reprimann zot, li dir, "Mwa, mo pa imit intel pou tel zafer, tel zafer." Li montre ki ena fwa nou imit enn dimoun pou fer boufon avek li. Nou koz parey kouma li koze, ouswa nou mars parey kouma li marse pou fer boufon avek li. Imite, li pa haram, li, hein. Si par exanp, mo imit enn dimoun, dimoun la pa trouv dimal ladan. Okontrer, li kontan. Ena dimoun, li mem gagn loner ki enn lot pe imit li. Pena problem ladan. Me selman, dimoman ki mo'nn trouve sa pou fer sa dimoun la ditor dan so santiman, sikolozikman, ouswa li pou fer li ditor dan so repitasion, dan so loner, lerla mo pa gagn drwa fer li. Alor, ena sertin mansione ki sa finn revele konsernan Ummu Salama. Lot parti, "Wala tanabazu bil alqab", e napa zet bann nom, bann sobrike, bann sirnom, bann nom gate, kouma nou dir, avek bann dimoun de fason pou insilte zot, enn fason ki zot pa kontan. Ena enn riwayat depi, raporte par Abu Hubayra ibn al-Dahhak, radiyallahu anhu, li dir, "Kana ar-rajul minna yakunu lahu al-asman wa thalatha." Li dir, parmi nou, bann dimoun ti ena de nom, trwa nom. Savedir, enn dimoun li pena enn sel nom, sa lepok la, dan jahiliya, e mem dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, enn dimoun li pena enn sel nom. Li ena plizier nom, de nom, trwa nom. "Fayud'a bi ba'diha." Ena dimoun ti pe apel li par sertin sa bann nom la, sannla apel li tel nom, lot la apel li tel nom. "Fa asa an yakrahahu", e ena nom ladan, li pa ti pe kontan. Ena nom ki bann dimoun donn li, li pa kontan. Alor, "Fanazalat la tanabazu bil alqab." Lerla Allah finn revele, napa donn bann dimoun bann nom ki pou insilte zot. Donk, sa se konsernan bann asbabun nuzul, deza ariv tar. Donk, nou aret la pou zordi. Inshallah, nou kontigne. Apre, nou kontigne explik bann ayat la. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konpran, donn nou konpreansion Koran, li fer nou met an pratik e li fer nou res lwin de bann kiksoz ki Allah finn met nou an gard kont sa, pou ki nou pa fer ditor bann lezot, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer islah, fer nou islah dan nou karakter. Parski ena fwa dan karakter, dan bann labitid ki nou ena, dan tradision, nou ena bann labitid isi, kouma nou finn trouve la dan bann text, ena bann labitid ki bann la ena, ki pa neseserman bon. Alor, Lislam finn vini, Koran finn vini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so sunnat finn vini, finn vinn koriz tousala. Alor nou, nou pou gard nou bann labitid, me selman li pou dan kad de Koran avek sunnat, dan kad de lansegnman de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pou ki nou pa fer nanye apar dibien. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.